Mông anai, hrơi anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang anih ta jĕ. Anŭn tơlơi mơi kiăng tŭm kơ tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng amăng blan anai, thŭn anai ta ƀuh. Lŏm ta kơ tơlơi rŭng, laih dơ̆ng kơ tơlơi luč dram gơnam wơ̆t mơnuih, laih lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan čar ta ñu pô. Tui ta sem lăng mơ̆ng pă ñu kơbiă kơ tơlơi hnoh ia, laih dơ̆ng lip čar kơ ñu pô hiư̆m ƀơi. Kơbiă mơ̆ng čar ñu mơ̆ng Trung Quốc pơđoh ia anŭn met wa. Anŭn tơlơi pơđoh ia hiư̆m pă ta ƀuh, tơlơi pơđoh ia anŭn lĕ Trung Quốc ñu pŏk ia anŭn lĕ ñu hmâo lĕ mơ̆ thâo ôh kơ ƀing kơnuk kơna Việt Nam. Yua hơget ñu ngă mơneč anŭn, jing ñu iâu chiêu trò kơ ñu kiăng pơtlưh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, Việt Nam lĕ. Yua sui laih ñu kiăng ƀu hmâo mơneč mông anai ñu hmâo cơ hội ñu ngă. Tui hăng song hong xã hội ta ƀuh lĕ ră anai hiư̆m pă, wơ̆t tàu Trung Quốc tăm yơh đung nao pơ anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Tàu ƀing mă akan đa tàu pơkiăng pơsơi lu yơh dram gơnam. Pơkiăng laih dơ̆ng kơ ñu hmâo tơl dua boh kơban prong amăng lŏn čar Việt Nam hmâo tlưh. Laih dơ̆ng tui hăng tui kơ mơi brơi ih ƀuh hmâo video anai. Hlâo dih kiăng Tổng thống Obama, Tổng thống Joe Biden ñu trŭn ƀơi Hà Nội. Laih kiăng mơ̆n ñu glĕ dơ̆ng pô mă bruă Phạm Minh Chính kah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao ruă ruê. Ñu lĕ ƀu kiăng tơbiă ƀu ngiêng ôh kơ tơ ñu, ƀu tlaih ôh mơ̆ng kơ čar Mi, laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo pưh kơ Trung Quốc ôh. Anŭn tơlơi anai, ai ñu tơlơi pơhiăp ñu anai anŭn tar ƀar yơh mơnuih thâo hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp Cộng sản anai. Mă bruă mă Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ Trung Quốc ñu hil. Yua hơget lĕ Trung Quốc lĕ ñu ƀu dưi tách rời ôh. Yua hơget? Yua tơdah ñu kiăng tách rời mơ̆ng Trung Quốc lĕ ñu khŏm đom nư ñu tla yơh. Nư kơ ñu đom kơ Trung Quốc anŭn. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh leh mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih sem lăng tơlơi video, mơi video anai màn hình pơtlon anai, kơ tơlơi Phạm Minh Chính nao bưp ƀing Bộ Ngoại giao, lĕ ƀing mă bruă sĭ mlĕ, prong prong ƀơi anih čar tač rơngiao, ruă ruê. Hiư̆m ƀơi ñu pơdah tơm arăng hil, laih dơ̆ng arăng dưm cơ hội ngă mơneč tơ ñu ră anai. Minh Chính đã chủ trì tham dự và phát biểu tại các sự kiện lớn như tọa đàm thu hút đầu tư trong lĩnh vực bán dẫn, đối thoại chiến lược quốc gia Việt Nam WEF, tọa đàm về thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới tại Việt Nam và đáng chú ý nhất là cuộc đối thoại chính sách Việt Nam định hướng tầm nhìn toàn cầu. Bởi vì trong cuộc đối thoại này, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã bất ngờ nhận được câu hỏi hack não về mối quan hệ Việt-Mỹ Trung hiện nay của ông Thomas Friedman, nhà bình Yua anŭn yơh tơlơi bruă mă Việt Mỹ Trung Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi ñu iâu đối thoại hack não, tơlơi pơrŭng, tơlơi pơmĭn tăm yơh yua dah lĕ čar arăng anŭn thâo Việt Nam ñu ƀu dưi tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng kơ čar Trung Quốc. Samơ̆ hiư̆m ƀơi tơgơ̆n biă tơ ih hmư̆ kơ tơlơi Phạm Minh Chính ñu pơhiăp ruă ruê. Mă mơ̆ng anŭn yơh. Tŏ mơ̆ng thŭn hlâo dih truh ră anai ta ƀuh lĕ Trung Quốc hmâo cơ hội ngă tơ ñu. Yua Trung Quốc lĕ hăng Mi lĕ ñu jing kẻ thù mơ̆ng kinh tế. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta dŏ lăng hiư̆m pă. Ƀơi ñu či păng. Ñu nao pơ Mi ñu lĕ păng Mi. Pơ ñu nao Trung Quốc ñu lĕ păng kơ Trung Quốc. Anai chính thức tŏng đài arăng mă anai phŏng ƀing báo chí arăng mă arăng ƀuh yơh kơ tơlơi pơhiăp Phạm Minh Chính. Laih dơ̆ng lu kơ bruă hơdră ñu mơtă mơtăn lĕ ruă ruê. Ñu ƀu ngiêng kơ Trung Quốc ôh. Kơnơ̆ng ñu ƀu dưi tlaih, ñu či kiăng hăng Mi đôč. Anŭn ta ƀuh ñu kiăng hăng Mi hiư̆m pă, tui ta ƀuh tơlơi ia lip anai lĕ hmâo čar Mi djru ñu 1 tỷ prăk kơ tơlơi djru kơ tơlơi lũ lụt anai. Kơnơ̆ng čar Mi đôč kơ Trung Quốc khă anai ka ƀuh hmâo djru. Các nước láng giềng ka hmâo pô lĕ djru kơnơ̆ng Mi tăm yơh, tài trợ ñu hlâo ră anai met wa. Ih ƀuh yơh. Yua lĕ pơmĭn lĕ ñu hăng Trung Quốc, yua kơ Trung Quốc ƀu djru kơ ñu lĕ, ñu hăng Trung Quốc ayŏng adơi laih. Laih tơ ñu bưp kơ tơlơi Trung Quốc bưp kơ tơlơi tơnap ñu djru, mă truh anai hiư̆m pă ñu bưp kơ tơlơi tơnap Trung Quốc ƀu djru. Yua Trung Quốc hil mă mơ̆ng čơkơi Phạm Minh Chính nao tơlơi yơh tơlơi anai yơh. Mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi pơhiăp Phạm Minh Chính ră anai met wa. Hăng ñu đối thoại hăng Bộ Ngoại giao, ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi sĭ mlĕ. Ñu sem lăng ayŏng adơi ƀuôn sang. Bình luận quan hệ quốc tế nổi tiếng đến từ Hoa Kỳ. Không lúng túng và cũng chẳng ngại ngần, Thủ tướng Phạm Minh Chính của Việt Nam đã đứng giữa châu Âu và tuyên bố rằng nước mình sẽ không bớt thân Mỹ để nghiêng về phía Trung Quốc trước sự bất ngờ của nhiều người. Vậy câu chuyện trên được Tơlơi anai yơh, nước ƀu hmâo sa thân kơ kiaŏ kơ nghiêng kơ Trung Quốc ôh, jing ñu ƀu dưi tlaih ôh mơ̆ng čar Mi ñu lĕ ƀu yơh. Tơlơi anai tăm yơh ƀing čar Trung Quốc ñu hil mă yơh kơ lŏn čar Việt Nam. Yua dah ñu yap dao hai lưỡi, ñu ƀu kiăng ôh. Anŭn anai hmâo cơ hội lu lŭt angin jan anai lĕ ñu đaŏ Yagi anai. Ñu ngă mơneč tăm yơh. Brơi phư đăp. Ñu phư đăp anai lĕ ñu ƀu hmâo thông báo hlâo ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơdah arăng ngă pơkŏn, hmâo ñu lĕ tố cáo, ñu lĕ khủng bố, anai dih yơh, mơnuih soh sat. Pơ ră anai Trung Quốc yua hơget ñu ƀu khĭn lên án anai lĕ. Anŭn ta lăng mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta tơlơi gun tăk kơ ñu. Ruă ruê, ră anai lĕ ñu nao pơdih lŏm pơdih, nao pơdih lŏm pơdih. Anŭn mơi sem lăng brơi, ih sem lăng tơ̆ng gơ̆ yit lĕ biă. Kơ tơlơi Việt Nam anai hiư̆m pă, kơ tơlơi ñu ruê hăng arăng. Hiư̆m pă kơ ñu, kơ nao rơkâo kơ arăng kiăng arăng djru tơ ñu. Wơ̆t anŭn anai, lĕ dơ̆ng lu bruă. Mơkăn dơ̆ng tơlơi djru lŏn čar kơ ñu pô ñu kiăng. Mă mơ̆ng Phạm Minh Chính nao anŭn. Anŭn anai 2023 lĕ, tŏ mơ̆ng hlâo truh anai kơt arăng djru kơ ñu. Arăng hmâo djru kơ ñu. Phrâo yua anai, yua ia lip anai arăng djru ñu hmâo 1 tỷ đô la anai. Hlâo dih anŭn arăng hmâo djru kơ ñu. Lĕ čan pơkŏn ka ƀu hmâo djru kơ ñu lŏm mơ̆n. Anŭn ta sem lăng tơlơi yit lĕ anai mĕt wa. Được diễn ra như thế nào? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ngay sau đây. Các bạn nhớ nhấn nút like, share, subscribe và ấn vào chuông thông báo để ủng hộ cho kênh Hiểu Biết Hơn Mỗi Ngày nhé. Mới đây, trên hàng loạt các trang mạng đình đám như TikTok, YouTube, Facebook và nhiều trang báo online khác cho lan truyền chóng mặt một video clip ghi lại cảnh Thủ tướng Phạm Minh Chính Việt Nam bình thản trả lời những câu hỏi không hề dễ ăn của nhà bình luận Thomas Friedman người Mỹ. Cụ thể hơn là trong buổi đối thoại chính sách Việt Nam định hướng tầm nhìn toàn cầu, ông Thomas Friedman đã bất ngờ đưa ra câu hỏi rằng Việt Nam vẫn giữ được thế cân bằng và mối quan hệ tốt với cả Mỹ lẫn Trung Quốc hiện nay. Minh chứng là Tổng thống Joe Biden vừa đến thăm Việt Nam và sau đó là Chủ tịch Tập Cận Bình cũng đến thăm nước ngài. Đó là nhóm G2, bao gồm hai quốc gia hết sức mạnh mẽ. Vậy thì Việt Nam làm sao có thể làm được điều ấy? Bí quyết của Việt Nam và bí mật của Việt Nam là gì? Với kinh nghiệm dày dặn của một nhà đối ngoại kiệt xuất, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã bình thản trả lời nhà bình luận như thế này: "Tôi nghĩ là tôi phải chia sẻ với ngài đôi chút về điều này. Có lẽ sau chiến tranh thế giới thứ hai thì dân tộc đau thương nhất, mất mát nhất là dân tộc Việt Nam. Vì sau khi chúng tôi giành độc lập năm 1945, chúng tôi phải tham gia chống đỡ lại chủ nghĩa thực dân cũ." Yua tơ anŭn yơh ta ƀuh tơlơi ruă ruê anai, gơ̆t ñu mẹo, tơlơi ñu lĕ, ñu kiăng weh đuaĭ Trung Quốc yua, kiăng Tổng thống Mỹ nao Joe Biden trŭn laih, lĕ kiăng ƀơi tlôn dơ̆ng, Tập Cận Bình trŭn mơ̆n, ƀơi lŏn čar ñu hiư̆m pă lĕ. Pơ ñu lĕ ƀu băng kơ Trung Quốc băng kơ Mỹ. Pơ dua gah khua nao pơ anai ƀơi tŭ yua kơ ñu kăn. Hiư̆m mẹo kơ ñu ngă. Ih ƀuh. Ih ƀuh sơkai Tập Cận Bình ruă ruê, Tập Cận Bình ruê lĕ, yua dah Việt Nam hmâo tơlơi găn lu, tơlơi blah ngă, tơlơi tơnap tap lu mơta yơh. Kiăng arăng djru. Anŭn mơ̆ kĕ ñu nao anŭn ƀuh yơh. Anŭn brơi ih sem lăng dơ̆ng, ruă ruê mĕt wa. Kơ tơlơi Phạm Minh Chính yit lĕ. Và kết thúc bằng chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy năm châu chấn động địa cầu năm 1954. Theo đó, chúng tôi có được Hiệp định Geneva, nhưng nó lại chia đôi đất nước của mình. Vậy cho nên, hòa bình ở Việt Nam chỉ có ở miền Bắc thôi, còn miền Nam thì lại rơi vào cuộc kháng chiến chống thực dân mới, đế quốc mới. Và sau 30 năm chiến tranh như vậy thì chúng tôi đã giành được độc lập để thống nhất đất nước vào năm 1975. Điều bất ngờ là chúng tôi lại phải đương đầu với chủ nghĩa diệt chủng Pol Pot, chống lại loài người và sau đó là cuộc chiến tranh biên giới Tây Nam cùng cuộc chiến tranh phía Bắc. Nhưng thế giới lại không hiểu chúng tôi nên bao vây cấm vận chúng tôi mất hơn 10 năm. Mãi đến năm 1986, chúng tôi mới hết cấm vận và mới tiến hành công cuộc đổi mới. Đấy là tôi nói như vậy để thấy cái sự hy sinh mất mát của người Việt Nam mình. Chúng tôi không quên quá khứ vì quá khứ thế nào thì phải giữ nguyên thế đấy. Đó là một phần của lịch sử nên chúng tôi không thể làm méo mó và không thể bịa đặt được. Nhưng Việt Nam đã Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă tơlơi blah ngă tơlơi anai dih mơi ƀu wơr ôh ñu lĕ. Samơ̆ mơi ƀu hmâo pơdăp ôh kơ bruă hiam, ƀôdah bruă sat ñu lĕ mơi či pơdah. Laih dơ̆ng mơ̆ bruă hơget hmâo tơlơi tơnap, bruă hơget hmâo tơlơi blah ngă anai dih lĕ mơi či ôh. Dŏ djă yư nanao yơh kơ tơlơi hrơi hơ̆k mơak đa chiến thắng kơ ñu anŭn. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp kơ ñu anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Pơ kiăng mă tơngan hăng arăng, tŭ rơwe kơ tơlơi hil mơ̆n, tŭ ñu pô mô tô ñu ngày 30 tháng 4. Giải phóng ñu yua. Năm 75 anŭn. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anŭn. Jing arăng Mi lĕ arăng dŏ ƀơi anŭn hmâo mơ̆n tơlơi hil. Lĕ wơ̆t kơ Yuan ñu pô dŏ čăt rơngiao ăt ƀu mơak mơ̆n, abih bang bruă. Samơ̆ ñu lĕ ƀu kiăng wơr ôh, samơ̆ kiăng mŭt hăng pui ƀơ̆ng arăng mơ̆n. Pơ rŏh ñu lĕ ñu lăng Mi rŏh ñu, kẻ thù kơ ñu. Samơ̆ ñu tơlơi tơnap ăt ñu nao pơ Mi, kiăng Mi djru ñu dơ̆ng mơ̆n, hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Anŭn ih sem hmư̆ tơlơi anai. Đã gác lại quá khứ, đồng thời tôn trọng cái khác biệt, cái tương đồng và hướng đến tương lai. Vậy nên có thể nói Việt Nam là một cái hình mẫu về việc khắc phục và khôi phục hậu quả chiến tranh, về đầu tư tái thiết đất nước bằng cách chuyển thù thành bạn. Và kết quả là chúng tôi đã trở thành những người bạn thân thiết của hai nước cựu thù. Nó giống như những gì mà ngài nói, Mỹ và Trung hiện nay đều là hai đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam. Với Trung Quốc, chúng tôi không những là bạn mà còn là người đồng chí. Với Mỹ thì là người bạn chiến lược toàn diện và chúng tôi hoàn toàn hướng đến tương lai để hàn gắn vết thương chiến tranh cho mình. Không cần phải dài dòng văn tự bằng những Yua anŭn tơlơi pơhiăp anai ih ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klôm lĕ ñu lĕ hiư̆m pă. Trung Quốc lĕ jing tui Mi lĕ kiăng tơlơi mơi hmâo jing mơi yơh. Sa pran sa jua, tơlơi tơnap bit. Pơ kơ tơlơi Mi lĕ, ñu kiăng tơlơi sĭ mơnia, tơlơi bui ƀơ̆ng đôč, ih ƀuh. Hiư̆m pă arăng tŭ jum mă tơlơi pơhiăp Phạm Minh Chính ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Chính thức ta ƀuh klă. Thâo pơmĭn ƀuh klă yơh, Mi ƀu kiăng tŭ jum tơ ñu ôh. Yua dah Mi lĕ ƀu kiăng ôh nao Trung Quốc mă hăng ñu, mă hăng ñu nao kơ Trung Quốc. Trung Quốc lĕ hăng Mi lĕ jing ñu kẻ thù mơ̆ng kinh tế toàn cầu. Pơ kơ Việt Nam lĕ ñu ƀu kiăng lui ôh kơ Trung Quốc, tŭ đĭ hrăm bit mơ̆n, lĕ ñu băng kơ Mi mơ̆n, tơlơi bui ƀơ̆ng djru kơ ñu. Hiư̆m pă ră tui mơ̆n. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lŏn čar Việt Nam anai lĕ, ñu ƀu bit nao băng ôh. Tui hăng Nguyễn Phú Trọng ñu rơdip hiư̆m pă. Không chịu mất nước, chịu mất đảng ñu lĕ ƀuh yơh. Leh dơ̆ng, brơi luč lŏn ala đôč đảng ƀu kiăng ngă ôh. Tơdah ñu theo Mỹ, mất đảng còn nước. Tơdah ñu theo Trung Quốc, mất nước còn đảng. Yua anŭn dua boh jơlan anai ta ƀuh lĕ, ñu giữ đảng trên hết ta ƀuh. Anŭn Jrai New Free mơtam mơtam ta anŭn bơni abih bang ruai ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mông dơ̆ng kơ mơi mơđung tơlơi jĭt lĕ anai. Krăp tơ mông bơni abih bang ƀôn sang.